abunda isi vekenambeye asesemi yao enotisa basakibaito vaikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Biamana sana mwanche muri weta Kisii and Ndizi TV no gasemere kwanu na kwabere kugotwara ubulirire ya borobya nande nebiro binde tokomera na asemesa ya Amayia irinde ngomanye na rebere kagwateka kura chingongo Chinsa enye Chinsa asinse mochi mitandao asinse ya Facebook na bokwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na wakati nyagwetera www.ndizitv.net iritere Fridah Kerubo na asense mochi chebioro kele ni gotokubatenere Joshua Auta chinga kitoro chomura iwense Dr. William Ruto abakagwikira na asense moya Jamhuri Grounds asinge nchoyo kuigora bene omurobiri o International Trade Fair na baigo asorobotrunde nige kiombegia ipoa kyabage kubwatuka bene abantu bali babete bagosiria obugima bwabo chinga kichyo korobikana na baigo kwerera emirobiri gose bitambukiro barache babe bakoimukia asabanyanyimbo bali babete bakoeneke nga abantu abo basiririe amagima abo moncho muri yali ngati yali nkwaliganete asebire bigato skato nyegerangwira nanda segekeke Kerubosio elinde mbengo kumanya amange. Manche muri yango kwaligani ben elinde tobeto gusanga asobwamo gochakabono ga goika omoelio Amayia yebire bigani otoko ya chakakorwase county ya Kisii asengo kumenya buna nonya magega yo gukunyiria egesima nigo abamenye korwase nsemo ya nyagisai babere bakwemurungani asibabere bakwenekya ngambanya konyora amachayo aya magega ye bill gokina ase Chinsa cyo nabigo gosinyogwa kana asibabolire serikali ya county ya Kisii anene mono MCA we wodi ya Nyakoe kwenekya ngankubwatira nabale na kwakana bill eyo chinga kibabere bakorera bunanigo bakogenda rugendo rutambe asoko eneke bnanko enyorera bale amachayo Molikito Apollinaris akama na bakagwikirana ase Chinsa mecho na baigo kweneke bna gotobwatilia roboti ro asenchira iyo wikiranu Maiga yo kubekerwa machama yo botumekino yo kabeiro MCA bwenga kiyo moske John Amisi bono nigo abamenyi banyagisai bakwemurunganelio kubora kwa machayo kubwatekana no komentana we bill ya machayo narikengo kuru nyagisai ndo board member ye primary amacha abera kutochanda kurwa kalemetu kuru musimu wa Amisi kalemete ona beire kuru December mutinyoka bere ya macha asige tukabone ataratu inare korengese onde to listonia toto aje ground ige macha aru skuru magis benda so kuchimnyoro ime ekana bananchi banyona macha bakubuza toko genda tambesa no bondo toko ndo mata ko kitongo mate angena nyaore amona bayiti mate atambesa amona asa kubumiroga mata ali goma atambesa kobora kwa macha yo nigo kwaireira abamenyi amona abana beskuru yo boroso ya nyegesai amoneria secondary kogenda egekege tambe eliokoligia amache samarita nkuru kwa Priska kunareria teka igonde kenyoro Kenya gisai eki twa omwesi migwito Amisi achitaga turebera matiga agatubekira igende gisai asechi skuru echito chire primary na secondary tokagoka ekera Amisi aturumeta macha tukagoka tukairiria ata macha ya karaba matuko makeiga angumwa koyomo epire kagenda iguru macha ya gatakabuto ona bana baitu bari ga skuru anyagisai igo bacha degete Chinsa chigo ikage gosensa ine kwanyora abana baboguretie ibunyu ngando chibagochi no rocho tukariko genda atambe koruga iga pakasto kuchikoya bache ntwa torege tunugoro ntorigo ikera macha kare rocha mata hari
bono nigo baboririe serikali ye county ya Kisii enyareke goswana nengane yo elio gukora omochando yo bwa mache ange murabona mugaso nyakireiga nabondo singa tangite kitimo mugaso ewateka igore twako kanya baraja so bwango batokonya serikali agera macha agenda none kwende muroche nse masini nse naona bego salika senge jonto nyarocha macha na bali masina bera itakortika asmatu magonyo ya sani igwarati tokonye asa macha ya tuchandire emotango salikere etangi ngwatekere kamuranje tokonye 60,000 mwaka ne deni motokonye so wanje koino kurwa to meko organize komite rosi wingi yaiga kioski kia mache abantu bakana mache nane ntosa kubasaba nanda mangana ya mangana waka nande nga tutu waka muju tokonye waka nande jibiri twetenenere muna banyagisa Kolipoteri ya Ndizi TV kurwa Kenyori kia Nyagisai ewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii ncheriata na Porinaris Akama. Biamano sana mulikecho Apollinaris Akama aso kumulikira oroboti uru asenchira iyo wikiranu. Watikana na yo mwanchi umuliyeriani otokwende masemo goika county ya Nyamira asengo kumanyabuna engana yo kumurusia abisi umugabana wiye county yo Nyaribo ni gwegendete koleta liberera muno asorogongo rwa Gusii osanga nabamenye be county yo nigo baba kurwa ebirengeri byabo asegati yabo babiri bakwa okoboko engane yo nabo igokogania aba MCA koyetia kulinda se Chinsa mochinde nigo babiri bakoye tuguterare asibaganiri umugavana Moscow gwachinga kichisaine elinde gukora emirimo yaye ubuyikirano muri kito Job Maangi norobotiru. Debate and approve a motion for removal of the governor, His Excellency Amos Kimomi Yaribo, from office. Maiga yomuswada bokugania kumurusia Kerubo mugavana we county Nyamira kubeko bosi bwe bunge county eyo ni gabara inabamenyi be county Nyamira bagenda tekorwa ebirengereri byabo njengwa kiraba MCA beto mbyamono asega spenretengia andika saba koroya masikani anta batoko abajugo imbichia governor alamo bwate batotebinga ase myaka bakorega asingi bakorwa mwananchi igachaba menyi be county Nyamira nigo baire okoboko omuswado oyo amangana ya impeachment ara se county government yetu ya Nyamira ndoje ngambi yare ye nyasaye mbyamono asabe simugo baito bategetie getambo kero konyora kiresa abananchi amongo ya abananchi onya aba MCA batakorenganeye konyora abananchi tweboire chianga chinyenge kabisa tosoke nejigwagwa torusi omugako yobisi mbaichanira okuirana maega kwa magenderero na kwa okoboko igachama mocho abekeire umugavana bono ne chibara embrage twete echigo tobotoro mogongo manya getarioka marioka tayo amo jerioka ntubwatia ntoge chiri sana nga Nyamira nere county number 1 etabwati obisi y'omugabana Nyamira nere ntangani abantu bakobe kwabisi bayiba chibesa nande twamanga chibesa yasire nande gento ngeyo bakokorerwa bono igomo omukati Nyamira ngokonye kare no ndurujo tomenye to mustunime Nyamira yaitugire sub county go senkongo konya katule defulizo nikale yachete konyo mwananchi Nyamira abantu bamindu asebasaba MCA okora emeremo yabo batabwati bwanchereri bonde bwensi anda mangana bata namba jabe kuchibesa bande batika mangana mbali kotigana ande mbali kubata mangana besa nani chibesa chojo tiga bantu bekanda andi gasba kora ningia mwana ba minto mongo samakeka bona iga tole chini yenu intu abarai baba kachi Nyamira tuko chini yenu tokonya ni numara to imbicheri omugako yagendeka ekigia etire taringa gose nande sabu nere kona gwakwa wanyengo chimotwa ali arachigo tole keroka lakini korwa igaro esabu etobwate etete buya etete ense moyende mbagi kelia aba MCA abo ababegete omuswada bokuganya kumurusia omugavana Kerubo na gusaba ayegweri bagara kora emeremo aera ebina bigasoa kerachi kubolio bogambi obo batuko make tukanyora bakongu tugasiria mu rido majority na erebu nazira nduranyora ibaga ebintu omo MCA baba MCA baeteja sense mo yo mweshimiwa governor ya ikire mbondo twatake bikora lakini nyuma tura bikora nande tuwajakire nse mende yoko mnyokie governor kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.
Mbiamano sana mulikito Joma Angi asogotwariganiria oroboti uru asinchira iyobwikiranu gotigana nayo ni otokwirana wiki county ya Kisii asingo kumenyuna ebikorwa by'abantu kwerusia obomoyo nigo bigendete comment kana kirarituko asekurinde abantu bali babwate obomanyi bogosemia abantu aigoro y'emichando iyo bongo babiri bagwesoke bene nabo igo kubwatirana nabarandia iliyo kweneke bune bikorwa bunebyo ngokeana biri kurinde nigo baba kwerera ni kyabirige kwirira abange kwerusia obomoyo asibaba kweneke bune kerengo kyabasacha nigo kyabirige kweneke wa ase kerengo keigoro mono nabo igo ogwichurira kwibirengeryo na kukwabere go kwirira abange kwerusia obomoyo mulikito Brighton Makoli na roboti rwasinchira yobwagale kubwatikana nebikorwa by'abantu kwerusia obomoyo komentekana asense ya Kenya nigo bono ebyombe abaho anene kurwa sensemo yechikanisa abona abanyagitari banyari bagwesokya nagosemia abantu wetanga kurwa ase bikorwa ebyo. Idadi ya watu wanaochinyonga ni kubwa sana na especially kwa upande wa wanaume, na nasi kama kanisa tumeamua kujiunga na serikali kuzungumza na watu wetu, tuwazungumzie wanaume na wanawake kwamba yale masuala yanayowasababisha kujinyonga ni madogo sana na hakuna swala kwa hili dunia ambalo halina suluhu. Ubona bobo semi pasta anyarire igakorwa. Kwa hiyo watu wetu wasichinyonge, wasichiue, watafute msaada, wengine watafute msaada hospitalini, wengine watafute msaada kwa familia mahali tunatoka, na wengine hata wale wamekataliwa kabisa watafute msaada kanisani. Nora muraha no yomo wabanyagitari uyu nyarira kwerera na kulingana na vile ambavyo takwimu zinasema kwamba wanaume wanaathirika sana kuliko wanawake, na tena pia vijana pia wanaathirika sana kuliko wanawake, kuliko wazee au watoto. Lakini si kwamba hao watu wengine hawaathiriki, lakini wote pia wanaathirika. Na ni muhimu kila mmoja wetu aelewe kwamba katika maisha, katika vile tunaishi kila siku, kuna changamoto za maisha. Kuna matukio ambayo hutendeka, yale ambayo hatujapangia kila siku. Lakini jinsi ambavyo unashughulikia mambo hayo au jinsi ambavyo unafanya maamuzi kusuluhisha shida yoyote ile ni ya muhimu sana, na kujinyonga sio suluhisho. Mbiri byebi osebikoirera abantu berusi omoyo. Kila wakati tunasikia kwa vyombo vya habari kulikuwa na watu walikuwa wapenzi, walikuwa kwa uhusiano, mmoja akamwacha mwingine, akamuua, akajiua ama akajinyonga kwa hali ile ya hasira au kusikia kuhisi kwamba hafai, ameachwa. Kwa nini ameachwa? Anaamua kwamba kujiua ndio suluhisho. Na hiyo tu ni mfano. Mambo mengine ni mengi. Tumeona watoto wakijinyonga baada ya kufanya mtihani, matokeo hayajawaridhisha au wazazi hawajaridhika, mtoto anaamua kujinyonga. Mtu alikuwa anatafuta kazi, ametuma ombi kila mahali, anaona kwamba kazi haipatikani, anajinyonga. Unapata wazazi wanahangaika karo, hali ya uchumi ya maisha imekuwa ngumu, karo imekosa, hakuna chakula nyumbani, anaona badala ya kuhangaika afadhali nife. Na mambo mengine mengi. Kuna hata wengine unapata umeenda hospitali, umepatikana labda umepimwa, umepatikana labda uko na ukimwi, labda umepatikana uko na kansa, ama magonjwa mengine ambayo hayaeleweki. Mengine hata ni magonjwa ya kiakili. Rogers Omuya nereno mnyagitari onyarika kuboria. Imeonekana kuwa Kenya tuko namba 4 kwa watu walio na depression sana. Na tumeona sana vijana wadogo wameanza kuonekana kuwa na depression. Oigo ogwateka kwendwari yenyamaha gose COVID-19 igo yerete amange okorekana. Tangu COVID-19 tumeona cases mingi sana za depression katika nchi yetu ya Kenya na zinaendelea kuongezeka kila uchao. Nikiongelelea mbona vijana wengi wako na depression na sana sana vijana wanaume. Wanaume, society imetrain wanaume kuwa strong people, wenye hawafai kuongea wakiwa na shida, wenye wao ndio wanafaa kuwa like a pillar, wao ndio wanafaa kusupport wengine wako na shida. So inakuwa vigumu kwao kujieleza wakati wako na shida. Tangu ugonjwa wa COVID ulipotokea,
ilionekana sana kwamba watu wengi wako na shida za kiakili na magonjwa ya kiakili yalianza kuonekana sana mahospitali, jinsi ambavyo watu walikuwa wanatibiwa. Na kwa hivyo saizi kuna campaign, kuna madaktari kwa especially county referral hospitals na sub counties ambao wamefundishwa na ambao wako tayari kusaidia watu. Ahiwa nona araba bwatani abanyarire bako kwana anekere basemiria abantu buna mberusi omoyo nanyinekere bintu bigendete gokonga asense ya Kenya. Nguripoteri getoseni kyande STV redariane Brighton Makori. Mbiamano sana mulikecho Brighton Makori asorobotiro asenchira iyo bwagale gotikana nayo nagosika mutu asorobotiro nde nigongo kumenya n'abamenyi ko rwasensemo ya Nyagisai imeye wodi ya Nyakoe nigo babere bagwesoke bene nabo igo kwemurunga niko bwatikana no bokoreri obube asechipara nigo bamuganiri mu MC ko rwase wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi koimukia egetambukiro nabo igo kweneke binanko baroseri ali chipari asingencho yokwenekea obokoreri obiya kuneni ngo baba kumumochia kubwatikana nkwana yaye asokwenekea amagendera ase Chinsemo anemona sabere gakoro kyo obokoreri obobe asensemo yechipara mulikito daipo na sanya no robot yoro aye milioni ya merare masense ya mengekera gitage gukunega nge milioni yemo nigo yababerera kongu abamenyi be wodi Nyakoe asobonchiro bwabo anena abamenyi be Kenyoro Nyagisai Maira yugo salika wetibara ase ensemeywe. Ata tebetinga amatuko 100 kaga so ase county. Ni Nyagisai nere gutanga kwa bayiri tanga ni korosigwa. Itoka nyetenga ngo torosha manota tenga eyega kale ko nyebeka era oninde era ache ya kabere. Esababu agotorera saigo ntumanyeti. Nga ntomo bekere tichikura. Chirji habe asoete county ngo mubegete ko sentu amubegete no yare ko be yamontu amubegete. Agote abansi ara ba mati tichikura chinyinge. Nyagisai ndumtoma dikura. Abantu nero hetwe bikura yemo omuntu omwakete kura ache atorje chipara oye nigo ngwako chikura chiri no conference to akaji seini asoke ku obisi Nyakoe wodi nene oye tatageti omwa sororo magaya bamenyi bensemeywe kuruko bolia gwokorosi gwakwe bareywe nigo bono banyara gwesoke na makombe na konge akole maememberesi ri banyare kweroseria ase bagweta para nembepi twakwana no mwesimi woya ateba na chatoro seri guchumwa konde bono twanyorire ngare etokuna kugwa twara tigaba na inji toimukero na bana pota pota tole marime to ticha tolo gusento etere enjatari weteka bala tigabeka namo bali mama kuri aya igasa ligete igara mabe yakoro ya gintu twagwata no mwemsi bono tege to wapi asari bara anda tigata tabinya tali ero korosi bara osera tali mai musie bono ndayare Digado tabiri chibwe rima nyororera ya tori ya mwa musio gatoroserie bara osene kyaba mura baita mwere gateba nembe uko gukora chibija bunira antama nyomba bara abandi gari njiri goeta ega nere yabunika moinaria iye nenja wa uto gasuguma to gakoro nyono jare njitubate pane nembe asentunda yende maiga yokonyoro bokoreri obiyakurwa sabarai ase chintunda cia maiga nigo bono gosemeria kwabo gochia sobora yoboya kwabeine gokubairania maega omwe musie saka nero tagete gotoroserie bara amisi akabwatero oyagia tomate tikura lakini akana Nyagisai tomate tikura igo Nyagisai ndude birentane yagi ugatotebino tokonye ngigwa tokonyire onye none bara ario mayenge se transformer turakora kene no togwakiranse okona kukoboria kwa bamenyi benseme yugucha somo ishimiwa bwarogongorwe omosike Cosmas Oyagi akira makarabati pale utubati iya kabere pale utubati drainage system iya gatatu umoro yamangana yaso toka gatatu ibe pale twaitire niyo ni mama tomura yamana yamangana tatu ko usumye gasi ogende oyo okonyara kora Mejande mengo tubwata abana tugusinyira karabana bakando school mbagwati mare mbasa bagwetera nese pigipigi Oyagi ngwari yete iro gatara to kore tipara cyose tuyo nonye ntutogataba ga school meyaito karwaro to cyaro mwemsi omungawra nyaka to konye gase ga kore gugwate o cyaro tasa kare gas komenta na yweni gobarukerero kyabo gocha aso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asibamu bolia anyalo gwesokya na kubwatoka obokonyi gocha sabamenyi bensemeywe Nara chatora ara to consider tora ara tumuko kona jebango ndugu ati restaurant achibona yona muroje jumi ya berembe bango ntukunyara kunacha bona yayi wanjara abira mura bara tumuka baliginja yo kwengura kisege kiri nyomba abano ito oyoko lokwa simba arati ase siachema hata arata arali ebuna sutande to gwa kanse bokia
abantu banse abali merete sinje factory nera yecha tundu bale jibire ya manene mwe nayo nemwe na bono ekiro jige go gutwiri mino njigo to kabaje bakwa botinya kwa emnya gisai ora siramika ali omo emshoyo yayo tote Ginkolipoteria egetaseni kya Ndizi TV korwa se kenyoro kenye Gisai ikigotoka imenye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South elitaliane ndipon asanya Mbemano sana umerikecho daipana asanya asorobotirio asinchira yobo ikiranu otigana nayo nagoska mutu asorobotirio nde niyongo kumenya buna serikali nigegendete kubwatirana n'ababwatani asokwenekia obokoreri obya ase sekta y'ekisemi litkolia lero abisi yomobunge obumachoge borabu kubwatirana n'ebengi ya Equity nigo baba gwikirana ase skuru yoboroso ya Iyenga asibaba kwenana birogo elinde kweneke na aboroki wabe skuru iyo nkonyora bale kisemi bwikirano mulikito Hamisi Josephat no robotyoru Serikali ya Kenya nene wizara y'ekisemi nigegenda tokobe kwenekya buna abana bonsi bo mu Kenya banyara ko bakwanyorera kisemi gwetera umuroberio boko baira ase kiskuru elinde na barabu banyara ko bakwegenderia sobugima bwabo bwakira lituko Litukulia lero nigo ebengi ya Equity ya Nyarakobe kubwaterana amonobisi yo muchumbu be constituency yabo machoge barabo engineer Obadia Barongo lyokoneke buna Banyarakoba kwena nobokonyi bwebirogo utia siskuru ime constituency yo kati yabo eskuru yoboroso ya Iyenga oro kelinga ntwanje tamasomo elinda abana baito bagendere gosoma ntumaete ng'abana mbatakire gosoma naende twaranga tiga tubaretere birogo bikeigo bibanyare gwikaransira iri n'amasomo amwe machoge burabu agendere gosoma no turamono mweshimiwa ino asogokore gasi y'amasomo n'ebintu n'ebinge turakore tunebengi Equity no turamona ino kwana kurwa se skuru iyo nigo bo bisabe benge yo bateberinge bengine nyare kobe kwenekya una nyare ko bage gusira kisemi tari chiriche sokonda lichoka kulende nonye ase skuru cyoboroso ase okora na bokonyi bwebirogo bunovyo liko waheshimiwa tumekuja ile tunaita CSR na leo niko hapa hii area ya Bomachoge Borabu kupatiana desks kusaidia wazazi wa mashule ya primary school katika hii sana junior secondary uplift mambo ya masomo kwa kuwapatia zawadi kidogo tu ya desks tusaidiane katika hiyo partnership. Omwalimu omonene bwe skuru yinigo baiganyara kobaga gwesokya na korokyo mogokoye ubatekana nogosirwa kwebirogo ukukura chikobo kwenekya buna bana banyara koba konyora ase bagwisaransa no ase abagana mwarure ase Equity Bank asogo chase skuru yaito litukoria lero asogo jagatokonya ase mayo birogo ebyo abana baito babwate umuchando monene igo twakirembye mono omuchimiwa weriyeye ne committee ya kuru CDF omo CDF manager bo igokorwa ase constituency ya Bomachoge Barabu niganekeire abamenye be constituency yo buna abisi yo mochumbe nechikobage kwenekya bunanyare kobage gusira omorobero w'ekisemi kubaterana amane byombe gati yabo ebengi ya Equity tigangire litanga ndibageli wakeru muchumbo ito mwesimi wa engineer Obadia Barongo asinge yo kubwaterana n'ebengi yeto ya Equity Bank yagerire baretera magendera ega so we believe and trust buna emeruberi yugwetrase manage ito Robinson tugendere kubwaterana buna ateba na no mwesimi gweto kale samba mana barabwe emeruberi negendera kore kamiri ase constituency ya Bomachoge Borabu aba bwatani gati yabo abayiboli be skuru iyo nigo banyara ko bagochengera nabo igokogania ebengi iyo nyare ko bage komenta kwena no bokonyi elyo kwena kiabuna abana banyara ko bakonyora asagia bagosomera ingiraniri ebengi ito ya Equity ngambi ya mono waigo na indengiraniri umuchumbo ito uyo twanjite mono noli basoni Obadia Barongo asinge nchi ya mangana maya na magenderero aoro kiri asinge ncho
ya constituency ito ya Bomachoge. Litanga ninchende no mogoko manene ekere naro omogambio ito rero nababisa kuru Equity batoretere ebirogo gaiga abana baito bache goikaranzira. Omwarimu omonene boigoni ganyarako bakoboria abisi omochumbe kubwaterana amone benge ya Equity banyarako bakoenana ogosira kwa bene elio kwenekia buna kinyomba chia kibara na boigo amagacho anyareko ba gakobekwa ase skuru iyo. Togosaba ase imbali na ogokonya twakonyiru rero kera nyarekane na botora akonyu ense mwachicho nebirasi elinde eskuru yaito enyare gotwara omorembe asense moya amagacho. Kuripoti rigataseni kia Ndizi TV kule skuru yoboroso ya yangeye kutoka ime constituency ya Bomachoge Borabu ime county ya Kisii eliterana Josephat Amesi. Mbimano sana umurikito Josephat Amisi asogo twaliganelia oroboti urugusika mutu asa oroboti ronde nigongo kumenya buna aboncherie nigo bagendete gwesoke bene na bayigo kubekana amo asingencho yokorosia ebyombe elinde kwegenderelia nigo kurwa sense moya daraja 2 aboncherie babiri bakorosia ekyombe gia daraja 2 shop sector ekyo babiri bagwikine na bayigo gusangirilia enibo na bayigo kugalia oboncherie bwabo. Litkolia leromba bagosiolia emerobilio na boigo kwerera gati yobokoreri bwabo nekerenge kenene ase ekyombekyom nigo baenekia okubwaterana ne serikali ya county ya Kisii asoko enike na kiroyo mogosikero mumenyi we county yo ngwenyorerale amabaga yemeremo na boiga bonchereria kweneke balenga kugalia bali obonchereria bwabo mulikito Ndemo Steven no robot yuru. Daraja 2 shop sector nekiombe kolenta mabwatani kurwa se sector ya Chichiro ne Chituka kubeka na mwe kibirengererio asikirega kyogosirana na kwegendereria ekiombe kia daraja 2 shops ekirenga kiaye no koyimukia amagima yaba member babo kurwa sarense muchigoro na kiyoge kogera bachiramu na inde batebiringa yaya kigato change 2020 kigato changa 50 erinde banyare koimokia amagimabo. So far the group has worked well. It has a membership of more than 250 people, inclusive women and youth and also men. It has supportive ways whereby it helps youth through mentorship. They also they are doing table banking, which enables them, for those ones who have a business and they want to expand, they expand by using this table banking. Asoma yegabweri tuko ase chiro daraja 2 engane byombe nigo yakirweko komono ase kyombeke gie sector Chituka kiaruire yokolenta maunchiro imechire ne ya daraja gwetere miroberi yaye intubuna abana biashara ba daraja 2 bechiduka na kitwanyare gokora elinde tunyare gokeya ebintu ebigokorekana buno omuriro gotokea ose oboibi gose bintu binde etwachiramo twamanyire koenana obongaini na kituranyare kubwatana ne county elinde banyare kutubekera kose tunyare na intu abanyane wesuguma sengenye ntontaite gokora ebintu ebi kera eduka etware fire extinguisher. Tumejaribu sana kukana county government, as in push it in anything we do, we make sure we engage the county government. Hii chama wamekuja pamoja na msingi wetu tumeweka kwa neno la Mungu ili Mungu atuongoze kwa kila jambo. Nimekuwa mhubiri wa daraja 2 ndio sababu akaninvite kwa hii group. Ndotagetenga twacha naenda na chagaiga ase Chichiro chito watu alibaga twabakorera usafiga egere gusira eserikali igontore tayari kubwatirana ande muna nchomo sa daraja 2 ase kiombe ya shops na vegetaba sa ase kiombe kega ngete bare 60% bare ase kiombe kega na basa ababwatani korwa sector ebyombe no boncheri be county ya Kisii baigirani go baruire okubwatirana mo nebyombe binde bune biga aba ya biashara aba baito twabeire turi ange na barumono ekiagera no turi chire ekera lituko kerengaki koranga kerege ntonko genda kere una kebangire batebire merero ne bachande tase echiro eyo togotebanga na maene lakini mune county government intogenderete bono gokora planning ye chiro
koroberia echiro yaito egere ebinto mbire biabege tukari byosiki biabege twamo bitarenge planned buya ebyosiki ebyo kwanyora estimate enchebe kireime kero kende umuchandoba eyeme kubwatu umurero chiabwatu chionse bona se umuroberi bwe county igagenda to para fiscal planning egere chinyomba chiri chirosi gwe buya obware bugwenerete bobera aroro egere yemuke yabwatira umurero ryo nyara kuri migotara bwate chinde Kuripoteria Ndizi TV korue chiri ya daraja 2 bunge ya Kitutu Chache South Elitaliane Ndemo Steven. Miamano sana omuliketo Ndemo Steven asoro wotyoru. Chinga kecho boigoni go aboncheria babere bakuboligwa gocha amo naboigo kweneke bnankorosia bale ebyombe na kweneke bnangwakana bale ebango. Ayankolengana no monya Kerubo o Nyamira Chamber of Commerce Robert Obegi oyobaga kweneke bna omorobili norora chigo chakiwa oyokoro kwa jinwe growth oyo olengete gosira aboncheria barabe bakorigereriwa na kibabere bakorosie byombe byabo nabigo gwakana ebango. Tuabeire fortunate nga ngoja kurantore program egoja kwa abandu abanyabiasara bake chiloni eyegoja kurukunga chami chinwe growth program. Chinwe growth program nigego chikoleta chibese asaba koli biasara bake nabo abake gwika bakore biasara na ndi bamanyekana ni biasara bakora na ndi boka banyene babie bubuya mbatwara mateni mbairu CRP na ndi banache chises chi account eriegere karabaje ko bafeted igoro yebinte ebyo igoro ye kiloni echo onyore ngambare tayare one ngindu na ngotebia abantu baminto twairwe edoni yanchire kuja kotoa chibesa lakini goikobe member ye Chamber of Commerce and most likely obe chamber yaito ya Nyamira ochabisi yaito oicholie form ero oruchibesa chia registration iriegero we member ekero bauje korori out program eyo nyore nere tayari na kiregentu kwa iru certificate oichori chibesa echo ochinyore. Kwira na goika county ya Kisii ni gongo kumenya buna county assembly ritukolia rero nigo yabakegwetia finance bill ye county yo nigo baba kumulikira na kibabwenete gosangirelia ebango isaine elinda kwenekia buna enibo komentekanire ase county ya Kisii elinda kwenekia amagenderero. Finance bill ye gotokonya sogusangiriria ebango ase Gusii yaito kurwa serikali ye county twarora finance bill nja etigwa ye serikali nene lakini yetu tweteti ne finance bill tweti toka involve abantu bonsipi twakora public participation as sub county Chinsa ikomi cha Kisii county tukakusanya maoni ya wananchi bonsipi na maoni haya na arachite ko tokonya korosi report yetu etirero ase assembly yetu ya Busungu mbeta kotebia abantu baito ba Kisii ngantu aketie binto and last year twara kore finance bill twaketie binde unabono ekere duke ya ringi 5000 tukakei tukaiki 2500 wontu atemete ko bafea gutia se omwana biashara uri omoke ase ngincho tumba tinga bono gasinchio Kisii county egenta abantu baranyare gukora ni biashara erinde baunchoreri na barabanya uri gintu bagosora nyumba ande kulingana muno bogima bwatokongeire ngontu aketie bintebi bona iga twanyarira abantu abange bagocha boya maginari ekware kurugusiga iga mostly ari south mugirango ayandi nari sameta abantu baira bachi barosibe singe kurworo gobono twabekire amachiko twamente chibesi nyinge sana umuntu agwakana 20,000 ya setani ya yemo gonyo umuntu kabwate gari chitani 10 ni 1200 egento kero tukakini chibesi zineringa to discourage abantu abakwire rigena rito kuru usiga iga onye umuntu gatagete gukora processing usi asiga iga abeke factory ya iga ari ka vijana vyeito tonyo revenue kurworo erinde account nya kugendera lakini asirire processed riri arosigu twakete tukabeka chiribibere asetani ya yemo so that abantu baito tubaini kare
Omurai wense Dr. William Ruto litkolierero niga bakagwikirana asensemo ya Jamhuri miomochio Nairobi soko igora bene omurobelio International Trade Fair oyolengete gosemia abalimi okwa nakora Chinsa echo nigo agania sector yobolimi gosirwa animono asabaga kubolia abalimi kweneke abunangwa soke bale endagira eisaini chingaki echo boigoni gabakakogokera obokoleri bwe sector yo animono ase Kenya yaberige konya endagira kuruase ensi ya Kenya gochia ase Chinsa chesko animono asensemo yechirichechi avocado na boigo amakadamia. Utilizing our full agricultural potential can mitigate our dependence on food imports, protecting our foreign exchange and insulating us from vulnerability to international price shocks. At the same time, we remain most globally competitive in agriculture, both in traditional crops like tea, coffee, cut flowers, and vegetables, as well as emerging export crops such as macadamia and avocado. This means that transforming agricultural activity will turn around our balance of trade through increased exports. It is the reason why, as the Governor of Nairobi said, we are expanding the footprints of markets across Kenya. Apart from the markets we are building in the city of Nairobi, we are building another 400 markets in rural areas in Kenya and 47 county aggregation and industrial parks. This will serve as outlets for our farmers. And these facilities will not only have storage, it will also have cold rooms. It will also have value addition infrastructure. And it will also have common user facilities for people in the space of agro-processing and value addition, so that we can not only create jobs, we can also add value to our products, increase incomes for our farmers, and eliminate wastage. Because when we provide storage and cold rooms, we eliminate post-harvest losses that come as a result of wastage that accompanies infrastructure that is not sufficient for our farmers to use to protect themselves. Ege ikaroni go kiabake go kolekana emiomochio Nakuru Somo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi abakagwikirana chinga kibagendete gusangiriria ebirengerero nabo go kumulikira iguru ya maunchiriro ayobenete go kolekana ase kyumbege tenento bocholi ne chimbebe ABC okwana Mudavadi nigo abolia okweroberia bwikiranu asobocholi bw'umwaka bw'ekiribubere 2025 linda kwaneke bno bocholi obwongo kolekana bulasi nchira yoboene naboigo obwasioku naboigo kweneke bnakera omo Kenya nkwenyorera lilibaga lyogochora abarai balibaganirie. There are quick wins to create momentum for necessary electoral law reform. Ladies and gentlemen, as a nation, it's about time we deal decisively with the cyclic violence that afflicts our country during and after elections. The solution lies in our duty as patriotic citizens to believe in and abide by our Constitution, which provides adequate safeguards for free and fair elections. Elections may be a make or break moment, but they should never be a do or die moment, so that we destroy the country. And this is so critical. Let us go back to the journey of Musando, the late. Let us go back to the others in the IBC who lost their lives. Let us reflect on the fear we visit on officials of IBC because of our politics. What can we do so that this comes to an end? There are difficult times for all of us, but we must forge, and maybe through the bipartisan process,
let us also come out very clearly and say no to taking away the lives of electoral officials, or any life for that matter, because of our politics. Hekiombe ky'abantu babwate omuchando bukoigwa nigo babiri bagwesoke bene nabo igokwerera amagani abo aselitko rero baba gwikirana ase bunge nabo igokubeka ebili yabo bosi bwebunge yo asiba bakwerera ebintu biri baganitie koligereriwa. Okay, thank you so much. My name is Nixon Kakiri. I am the chair of the Kenya National Deaf Association. Today we have come here because we had a petition that we needed to present to the Parliament. It's about the Kenya Sign Language Bill, and we were requesting the MPs to support this bill. So this bill is being supported by Honorable Umi, and it supports the issues of the deaf people. It talks about the vetting of sign language interpreters, the licensing of sign language interpreters, and also the training of sign language interpreters. And also it supports the children who are born from deaf parents. Because you see some deaf children, you find that they grow up without a foundation of sign language. And this KSL bill is going to help us to sort out these issues. It also requires to have professional sign language interpreters and professional sign language training. So this means it becomes more inclusive for everyone. And for the sign language interpreters, as you can see, so many people have learned just basic sign language for 3 months, for 2 months, and then they come out here and talk about that they are sign language interpreters. And this is a problem because you are not accessing information correctly, because sometimes they interpret things which are wrong. So that's why we need at least this one to be regulated, the bill to help us to regulate. Ababwatani korwa sekyombe gia ipoa nigo baba kwerera asowe kiranu aliyabeteka gokorekana chinga kichio korobikana korwa sensemo yobomo bwa azimio la umoja au bale kwerera ugotaisanika kwabo kubwatikana no bokoreri we serikali ya Kenya kwanza okwana nigo baba kwenekimna abantu 55 na babere nigo babete bagusiria obugima bwabo kubwatikana no bokoreri bw'abanyanyimbo asibatabete goikirania emirimo yabo boikiranu kone nigo baba kwerera asechi county abantu abo babete bagusiria obugima bwabo nabo igokone kimnamba chikuimukiria egetambukiro abanyanyimbo abo batabete bagokora emirimo yabo boikiranu. If the authority can be offered or issued with this prosecutorial power, the authority will be able to fast track its investigations, not necessarily to punish police officers, but to ensure that the process of investigation and prosecution of the cases is also fast-tracked, whether to exonerate or justice to be done in whichever manner. We request that this would fast-track and will go a long way. Secondly, sir, is request for special courts for purposes of not only handling or expansion of the electoral special courts to allow for handling of matters or cases that relate to police officers and other members of other services during electoral period or any other time, to avoid a situation where the delays. Manje murireria korwa soroboti oroni otoikira moelio wa mangana maya asebire biga kulinde toskato nyigera genda kubwatia emirubirinde migetaseni kia Ndizi TV abakwenda gutubwatia sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotanya wetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko nekibna ebichana boigo iliogi lyagoikira sole asenchira ya bene nere petronira mukeira tobe tokubwatenere Joshua Auta asinsemo chibiorkelio na nchiria ne Fridah Kerubo twara obuligeria borobia. Ndizi TV.
Ubwansu bw'omugusi. Au, biorogonkor bw'omugusi.